A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Ramadan yang ke-23 pada tahun 1443 Hijrah ini 2022, insyaAllah. Hari ini saya Ustaz Suhailin akan berkongsi ilmu berkaitan yang bertajuk dakwah pemacu kemajuan. Sahabat-sahabat sekalian yang dirahmati Allah sekalian, Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam Al-Qur'an dalam surah Al-Fussilat, surah Fussilat ayat yang ke-33. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa 'amila shalihan wa qala innani minal muslimin. Shadaqallahul azim. Maksudnya, dan siapakah yang lebih baik perkataannya daripada orang yang menyeru manusia kepada Allah dan beramal soleh dan berkata, sesungguhnya aku daripada kalangan orang Islam. Saudara-saudaraku sekalian, ingatlah bahwa Allah Subhanahu wa taala dalam firman tadi itu menegaskan bahwa waman ahsanu qaulan, dan siapakah yang lebih baik perkataannya, kata Allah Subhanahu wa taala. Kita pun bertanya, waman, siapakah? Ahsana dalam bahasa Arab, ahsana ini adalah menunjukkan paling. Hasan ini baik. Ahsana ini maknanya dia mengungkapkan satu perkataan tentang ahsana, af'ala, akbar kan? Akbar itu yang paling besar, paling baik. Nah, di sini ahsanalah. Qaulan, tutur katanya yang keluar daripada mulut ialah. Siapakah, kata Allah Subhanahu wa taala? Allah terus jawab, ialah mimman da'a ila Allah. Adalah mereka, da'a ini adalah orang-orang menyeru kepada arahan Allah Subhanahu wa taala. Wa 'amila shalihan, dan orang-orang yang menyeru, dan orang menyeru supaya berbuat baik, dan ataupun dia ini suka berbuat baik. Orang ini adalah orang yang suka buat baik dan orang menyuruh supaya orang buat baik. Masya Allah. Inilah orang-orang yang lebih baik tutur katanya. Budi bicara, budi. Dia punya tutur kata lah, perkataan yang keluar daripada mulutnya. Sekarang ini guna type, pakai jari pula tahun yang sekarang ini. Masya Allah. Tuan-tuan dan puan. Dan kata Allah Subhanahu wa taala juga dalam ayat ini, yaitu dan berkata, siapakah mereka ini? Kita mau tahu juga siapakah mereka ini. Wa qala, dan telah berkata, ini fa'il kan, fi'il madhi kan. Telah berkata, mana dia suka berkata-kata, dan ini memang pasti dia akan berkata. Innani, sesungguhnya aku ini, minal muslimin, adalah daripada orang Islam. Muslim ini adalah orang-orang Islam lah. Islam, Muslim, orang yang beragama Islam ini Muslim. Muslimah ini kalau dua orang, muslimin jamak, maknanya tuan-tuan dan puan, ramai orang muslimin, orang Muslim, orang Islam di dunia ini. Yang mana kata Allah Subhanahu wa taala, mereka kerjanya adalah orang-orang yang baik, kata tuturnya. Setiap butir-butir perkataannya itu adalah menyeru manusia supaya kepada Allah. Marilah ittaqullah, mari kita bertakwa kepada Allah. Bukan itu saja, dia beramal dengan perbuatan-perbuatan yang baik. Masya Allah kan. Dan mereka lah golongan orang yang Islam. Tuan-tuan, adakah anda melihat orang-orang Islam seperti ini? Ya, maka ikutlah mereka ini. Satu, yang menyeru kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, suka berbuat baik. Nah, pada bulan Ramadan, sekarang ini pada bulan Ramadan adalah bulan yang dijanjikan awaluhu rahmah, awsatuhu maghfirah,
Kemudian akhiru mananya fasa ketiga dalam Ramadan itu ada 3 kan. Akhiru itqam minan nar. Yaitu terlepas daripada siksaan. Allah Subhanahu wa taala berjanji akan melepaskan atau tidak akan menyiksa orang-orang yang berpuasa pada Ramadan ini. Dan kerana selepas fasa yang ketiga ini sudah biasa dengan beramal ibadah, bertutur kata baik. Mana ada orang-orang belum puasa ini bertutur yang jahat-jahat? Tidak ada. Dan beramal soleh, mana suka bersedekah, baca Al-Quran, baca hadis, mendengar kata-kata ulama atau umpan, Masya Allah. Dan sentiasa positif meningkatkan diri sendiri. Mencari harta yang untuk berbuka puasa pun mestilah yang halal punya makanan. Tidak boleh yang haram. Kan? Sentiasa menaikkan salat sunat. Kemudian ganjaran dia Allah Subhanahu wa taala yang akan bagilah. Nah, kalau bersedekah, ganjarannya kata Allah Subhanahu wa taala sampai 700 kali ganda. Pahala dia itu Allah yang akan bagilah. Tuntutan yang keluar daripada ayat tadi itu dalam surah Fussilat tadi itulah pertama sekali menyeru. Menyeru maknanya berdakwah. Dakwah maknanya mengajak dan menyeru manusia supaya melakukan perkara yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tuan-tuan. Mengajak manusia, tuan-tuan. Manusia, tuan-tuan, ini adalah berasal daripada keturunan Nabi Adam alaihi salam dan juga daripada Siti Hawa. Mereka manusia ini tuan-tuan telah diarahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berada di surga Allah Subhanahu wa taala. Surga kan. Nabi Adam, kita punya datuk nenek berada di dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Dengan kehadiran syaitan itulah menyebabkan asbab yang pokok khuldi buah itu sebenarnya adalah asbab sahaja Allah Subhanahu wa taala menurunkan keduanya ke bumi ini sebagai ujian semata-mata. Jadi bila di muka bumi ini ada di kalangan manusia. Dan pada zaman Nabi Adam AS, tuan-tuan, jika kita mendengar cerita-cerita dongeng ataupun cerita-cerita daripada Israeliat kan, cerita orang Israel ni. Sebab mereka ini yang pertama mendapat kitab. Orang Israel ni first mendapat kitab ini, Masya Allah. Kitab apa? Kitab yang ditulis oleh Nabi Idris kan. Nabi Idris, tuan-tuan, ada satu kitab yang ditulis. Ada kitab masa zaman Nabi Idris. Kemudian pada zaman seterusnya ada Zabur, ada Taurat, ada Injil, kemudian Al-Quran. Al-Quran itu sampai dengan kita lah. Maka tahulah kita bahawa manusia ini bukannya ada manusia ini disesatkan oleh syaitan. Syaitan kan. Tahulah kita siapa yang sesat ini. Orang sesat perempuan ialah yang tidak ada Tuhan. Kata Allah SWT, yang sesat ini adalah yang tidak ada Tuhan. Yang tidak ada kitab. Ada kitab, tapi diselewengkan kitab itu. Itu menurut Al-Quran. Allahu Akbar. Maka dakwah di sini maksudnya adalah mengajak manusia dan menyeru manusia, suruh manusia supaya melakukan perkara yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah yang suruh, Allah suruh. Tahukah tuan-tuan perempuan bahwa apabila malaikat Jibril dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala, maka malaikat Jibril menyembah, sujud kepada Allah Subhanahu wa taala 2000 tahun. 2000 tahun enggak? Lebih kurang 2000 tahun lah. Kemudian dia mengangkat kepala dia selepas 2000 tahun, maka dia bagi tahu, ya Allah. Nah, gitulah. Allah pun bagi tahu, wah, sujud kau ni saya suka ini, kata Allah Subhanahu wa taala. Tapi tahukah akan ada satu masa nanti di zaman akhir zaman ada manusia akan menyembahku dan aku lebih suka jurang punya sujud ini berbanding dengan sujud yang kau lakukan, kata Allah Subhanahu wa taala. Masya Allah. Allahu Akbar. Maka itulah. Apakah sebabnya? Sebab kata Allah Subhanahu wa taala bahwa yang engkau sujud itu sebenarnya bukan saya perintah pun. Masya Allah. Tetapi sujud yang mereka buat ini nanti adalah yang saya suka sebab atas perintahku. Masya Allah. La haula wala quwwata illa billah. Maka tuan-tuan, itulah. Maka manusia sekarang ini tuan-tuan
Tugas kita berdakwah ini adalah untuk mengajak, menyeru manusia supaya melakukan perkara yang diperintahkan oleh Allah. Allah perintah. Puasa, salat. Masya Allah kan. Itu yang Allah suka. Salat, baca Al-Quran, ini semua disuruh. Allah suruh, Allah suruh, Allah suruh, Allah suruh. Masya Allah kan. Dan juga perkara yang kita meninggalkan larangan dari Allah SWT. Masya Allah. Setiap muslimin dituntut untuk berdakwah. Setiap muslimin yang orang Islam lah, dituntut ini berdakwah ini ya, yaitu mengajak dan menyuruh kepada manusia ke arah kebaikan. Sebab manusia tuan-tuan bukannya semuanya ada yang tidak mendapat hidayah, ada yang dapat hidayah. Iman ini boleh turun dan naik. Kadang-kadang manusia ini tuan-tuan cepat lupa. Jadi itulah, cepat lupa kan. Masya Allah. Kebaikan serta mencegah daripada melakukan kemungkaran. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nahl ayat yang 125 ini. Allah Subhanahu wa taala yang bermaksudlah, serulah ke jalan Tuhanmu dengan hikmah. Ud'u ila sabil rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Dengan hikmah dan nasihat, pengajaran baik, dan bahaskanlah mereka secara yang baik. Secara baik kan Allah suruh kan. Sesungguhnya Tuhanmu dialah yang mengetahui akan orang yang sesat dari jalannya, dan dialah yang lebih mengetahui akan orang yang mendapat petunjuk. Masya Allah. Kemudian yang kedua adalah beramal saleh. Beramal maknanya amal ini berbuat. Amal. Jadikan dia sebagai satu budaya. Soleh ini perkara-perkara yang baik. Lawan dia adalah melakukan perkara-perkara yang tidak baik. Maknanya dilarang Allah SWT lah. Yang kedua, ialah setiap muslimin dituntut melakukan amal soleh. Yaitu apakah ini amalan soleh ini? Yaitu perbuatan baik yang dilakukan mengikut panduan Al-Quran dan juga As-Sunnah. Al-Quran, tuan-tuan, dalam Al-Quran, tuan-tuan, banyak mengandungi kata-kata arahan Allah SWT, larangan Allah SWT, yang berbentuk qat'i, yang berbentuk pilihan, sunat, hukum-hukum dia. Kemudian dalam Al-Quran juga tuan-tuan banyak melakukan tentang perkara-perkara yang boleh dimakan, haram. Kemudian apa yang mendatangkan dosa dalam Al-Quran ini. Banyak panduannya. Dan dalam As-Sunnah, sunnah pula adalah aqwalun wa afwalun wa taqrirur rasul. Mana kita boleh guna benda-benda ini. Dia menerangkan Al-Quran. Hadis ini boleh menerangkan Al-Quran, ataupun dia boleh khazaf maksuf, ada tuan. Allahu Akbar. Itulah yang fungsi-fungsi Al-Quran, sunnah biasa belajar dalam syariah. Dengan niat untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Macam bulan Ramadan sekarang kan, dekatkanlah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita bersedekah kerana mendapat ridha Allah Subhanahu wa taala. Hanya saja kita bila kalau beribadah, kita boleh sebut ana shaim, teman-teman. Ana shaim, aku sekarang hari ini berpuasa. Beritahu sama orang lain, aku berpuasa. Maknanya dalam Islam, berpuasa maksudnya tidak boleh makan minum. Tidak boleh melakukan perkara-perkara yang boleh membatalkan puasa. Tidak boleh melakukan perkara-perkara yang boleh mengurangkan puasa. Tidak boleh mengumpat. Tidak boleh macam-macam lah, tidak boleh. Jaga mata, jaga telinga, jaga hidung, jaga tangan dan kaki, jaga badan, relax, dan semuanya kena berzikir kepada Allah SWT. Begitu kan. Jadi tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, contoh amalan soleh ialah ibadah khusus seperti solat 5 waktu yang wajib, itu fardu, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya secara berjamaah ataupun fardin. Sunat-sunatnya itu dituntut. Masya Allah kan. Puasa dan sebagainya. Haji. Dalam ibadah haji tuan-tuan banyak perkara-perkara dia. Contohnya ibadah umum ialah seperti berakhlak mulia dalam pergaulan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kita sentiasa menjaga tutur kata dan sebagainya. Sebagaimana tuan-tuan dalam surah Al-Baqarah ayat 24, patutkah kamu menyuruh manusia supaya melakukan kebaikan sedangkan kamu lupa akan diri kamu sendiri, padahal kamu semua membaca kitab Allah? Tidakkah kamu berfikir? Afala ta'qilun? Ta'qilun tuan-tuan adalah satu berbentuk
satu berbentuk pemikiran kritis. Al-Quran menyuruh kita supaya berpikir secara kritis, boleh membezakan antara baik dan buruk. Kan? Masya Allah. Ada satu orang putih lah, tapi buat apa kita memilih orang putih? Al-Quran, kita lihat kepada ulama-ulama Islam yang menekankan tentang perkara kritis ini, yang mana kita ajar orang-orang yang tidak, yang ajar ataupun kita suruh bimbing orang supaya boleh berpikir secara rasional. Kalau saya buat ini, kalau saya bersolat, saya akan dapat pahala dari Allah SWT. Sambil itu saya bertenangkan diri. Kalau saya tidak solat, saya dapat dosa dan siksa neraka Allah SWT, dan saya tidak akan jadi tenang. Nah, kan? Itulah namanya kritis. Yang ketiga, tuan-tuan, adalah apa yang kita dapat daripada ayat tadi, itulah menjadikan Islam sebagai cara hidup. Jadikan agama Islam ini sebagai cara hidup kita lah. Yaitu setiap muslimin dituntut menjadikan Islam sebagai cara hidup. Apakah itu cara hidup itu? Cara hidup. Kalau kita hidup di muka bumi ini, kita masih ada satu panduan. Cara hidup dia. Dalam Islam itu sudah lengkap. Menurut Al-Quran. Jadi tuan-tuan, sebagai seorang muslim, kita kena tahu tentang ini. Yaitu melaksanakan segala ajaran Islam dalam semua bidang kehidupan. Dalam Islam ini sudah sempurna. Kata Allah SWT, akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Masya Allah. Pada hari ini aku telah sempurnakan kepada kamu agama kamu, dan aku telah redha Islam ini menjadi agama kamu. Firman Allah Subhanahu wa taala, ya. Maka tuan-tuan, tahulah kita di sini bahwa Islam ini yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW ini tidak lari dengan ajaran-ajaran yang terdahulu. Nabi Adam bawa Islam, apa lagi? Kemudian kepada Nabi Syed, kepada Nabi Idris, kepada Nabi kepada Nabi Ibrahim, kepada Nabi siapa lah? Nabi Nuh, Nabi Lut, Nabi Ismail, kepada Nabi Muhammad SAW, dan sekarang dibawa oleh para ulama. Al-ulama warasatul anbiya, kata Rasulullah SAW. Maknanya sekarang ini ulama-ulama inilah yang mewariskan. Ulama ini disebut al-ulama warasatul anbiya. Siapa cakap begitu? Dalam Rasulullah SAW kan? Al-ulama adakah ada hadis kan ni? Maknanya tidak para ulama, tuan-tuan, kalau kita melihat kepada ahli sunnah wal jamaah, ahli sunnah wal jamaah, tuan-tuan, menekankan kepada akidah yang telah disusun atur kemudian diikuti oleh cara hidup Islam oleh Al-Asy'ari dan Maturidi. Mereka menyusun tentang siapa Tuhan kita, nama-nama Tuhan kita siapa. Kemudian bila kita mengenal Allah Subhanahu wa taala, Allah wujud, qidam, baqa, semua itu, kemudian kita memahami dengan sesungguh-sungguhnya, kita paham bahwa Allah Subhanahu wa taala yang Allah segalanya. Kemudian kita ada ilmu fiqh. Yang paling tua adalah mazhab apa? Yang paling tua ini? Mazhab Masya Allah, mazhab Maliki, kan? Hanafi yang paling tua lah. Hanafi, Maliki, menceritakan tentang fiqh. Syafi'i dan Hambali. Kita kena tahu semua perkara ini. Pada zaman Rasulullah SAW tidak ada ini mazhab. Tidak ada mazhab. Orang berkata bahwa mana ada mazhab dari Rasulullah SAW. Siapa yang pernah bertemu dengan Rasulullah SAW pada sekarang ini? Tidak kan? Tidak. Tapi Rasulullah SAW beritahu 300 tahun selepas kewafatanku tidak akan berlaku perselisihan. Selepas itu berlaku perselisihan. Maknanya tuan-tuan, Rasulullah beritahu bahwa yang membawa ini para sahabat. Ada asar sahabat. 124.000 para sahabat, tuan-tuan, semuanya boleh kita amalkan. Sebab tidak ada para sahabat yang tidak ada para sahabat Nabi yang akan berani untuk menyeleweng apa ajaran Rasulullah SAW. Bahwa mereka ini orang Arab. Kemudian lepas para sahabat, tuan-tuan, berjumpa dengan tabi'in, tidak juga ada yang berani. Bahwa mereka rujukan mereka lah para sahabat. Masya Allah. Sayyidina Ali masih hidup. Masa itu masih kecil. Rasulullah sudah berapa tahun? Sayyidina Ali masih kecil. Miftahul khazanah. Ilmu Islam itu di Sayyidina Ali yang pegang. Jadi Sayyidina Ali okeylah. Kemudian tabi'in. Sebab tabi'in, tuan-tuan, berlaku dalam perpecahan selepas itu.
dan muncullah beberapa mazhab-mazhab yang tidak boleh pakai, bukan tidak boleh, tidak boleh pakai lah, yang bertentangan dengan, yang bertentangan lah, yang bertentangan seperti yang menggunakan hanya idea apa nama itu, kalau belajar syariah tahu semua benda ni kan. Zaman sekarang kita malah ada mereka yang mengatakan bahwa ini dari Rasulullah, ini berRasulullah, ini berRasulullah, tanpa merujuk dan tidak yakin tentang para ulama. Allahu Akbar. Tuan-tuan puan, dan hanya berpegang kepada ayat ini. Ada yang berpegang bahwa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa asmamtu alaikum ni'mati. Dia berdasarkan kepada dalil ini. Sudah lengkap. Maka saya akan haji Rasulullah saja, tanpa ada yang cakap begitu. Tapi ingatlah, dalam ahli sunnah wal jamaah kita ada 3 akidah. Kemudian al-mufiq mesti kena berdasarkan kepada ulama-ulama ini. Dan yang ketiga adalah ilmu tasawuf. Tasawuf kan, tasawuf daripada Imam Ghazali, kita boleh ambil Imam Ghazali kan. Imam Ghazali boleh kita baca ada punya kitab. Imam Ghazali itu bagaimana keadaan. Kita juga melihat kepada para ulama, ulama yang lebih kepada tasawufnya lah, seperti Imam Basri di Basrah di Irak dulu. Kita boleh ambil semua kitab-kitab mereka ini sebagai ulama-ulama Islam dalam bahagian tasawuf. Masya Allah kan. Jadi tuan-tuan puan yang rahmatullah, pengajaran ayat adalah umat Islam hendaklah berdakwah. Berdakwah ini menyeru ke arah kebaikan sahaja, bukan berdakwah. Berdakwah ini kata orang, ada yang menyebarkan, selain menyebarkan tapi tidak mau menyembah Allah Subhanahu wa taala. Tapi berdakwah ini adalah menyeru kepada agama Allah Subhanahu wa taala supaya menyembah Allah Subhanahu wa taala sahaja. Ada orang yang di kalangan manusia ini yang sesat ini, tanpa berpegang kepada kitab, dia menyeru supaya menyembah kepada dewa-dewa. Dewa kan, kita lihatlah semua. Tapi dalam Islam hanya menyeru kepada menyembah Allah Subhanahu wa taala satu sahaja. Dan itulah sebenarnya dilakukan oleh Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Syed dan semua nabi. 124 ke 123 ribu nabi sejak dahulu, dan juga 316 atau 315 para rasul. 25 rasul sahaja yang disebut, nabi dan rasul disebut dalam Al-Quran. Tapi Allah SWT dia sebut. Tapi dalam cerita-cerita orang-orang dahulu kita nampak. Yang seperti contohnya kita melihat, kita mendengar tentang kisah Luqman. Luqman bukan seorang nabi. Bukan seorang nabi ya. Ya bunayya anishkurillah. Luqman dia bukan seorang nabi. Tapi seorang yang bercakap tentang agama, bercakap yang baik. Ini kata-katanya diambil. Masya Allah. Tapi bukan seorang nabi lah. Allah tidak lantik dia sebagai seorang nabi. Ini dia orang biasa. Kita menjadi orang biasa. Maka dia seperti Luqman. Kita bukan nabi, kita bukan rasul. Pangkat nabi dan rasul hanya akan diuji dengan sedahsyat-dahsyat dia punya ujian. Masya Allah. Kemudian ada umat. Sekarang kita lah umat Rasulullah SAW. Rajin-rajinlah kita salawat kepada Nabi Muhammad SAW. Memohon syafaat Nabi Muhammad SAW. Nabi Muhammad yang memberi syafaat. Kemudian berdakwah merupakan satu sunnah Rasul, para Rasul, sunnah Rasul. Yang kedua adalah umat Islam hendaklah beramal soleh. Amal soleh buat perkara yang baik, tinggalkan yang jahat ini supaya menjadi contoh kepada orang lain. Ketiga adalah umat Islam hendaklah berusaha untuk menjadikan Islam sebagai cara hidup yang sempurna. Ini akmaltu lakum dinakum, kata Allah SWT. Islam itu sudah sempurna, ikutlah. Rasulullah SAW juga beritahu bahwa taraktu fikum amrain. Aku telah tinggalkan kepada kamu 2 perkara. Kitabullah wa sunnati. Ikut sahaja kan. Kemudian sunnati maksudnya kita tidak akan dapat sunnah Rasulullah tanpa ada para sahabat. Kita tidak boleh membaca kitab tanpa ada contoh. Kata Rasulullah SAW, Rasulullah beritahu, hendaklah kamu salat sebagaimana aku salat. Allah Akbar kan. Tapi pernah kita nampak Rasulullah SAW salat? Dalam Al-Quran dipandu, dalam Al-Quran itu beritahu hendaklah kamu salat. Salat subuh, salat asar. Adakah yang rakaman dahulu bagaimana mau salat subuh? Tidak ada. Yang membawanya lah para sahabat, kemudian para tabi'in, tabi'in, dan sampailah kepada kita. Kan jauh 1443 sejak hijrah Rasulullah SAW. Bayangkan saja jauh.
Mustahil kita tahu tentang perkara ini melainkan daripada wasilah-wasilah para ulama sampai kepada kita. Masya Allah kan. Macam mana kita nak tahu cara hidup? Dan kita tuan-tuan berdasarkan kepada Al-Quran yang sudah lengkap itu, 30 juz tanpa ditinggal satu pun, Masya Allah, kita dapat tahu tentang itu. Sebab ada para ulamaan. Kemudian bayangkanlah cucu-cucu kita semua ini, adakah mereka akan dapat ini nanti? Tidak akan dapat semua perkara dia tidak akan tahu tanpa ada ulama-ulama yang zaman sekarang kita ini. Masya Allah. Kita sama-sama lah bawa yang sempurna. Oke, seterusnya adalah umat Islam hendaklah bersabar dan mengajak manusia kepada Islam agar memperoleh keredaan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, kiamat ini dekat sudah ni. Kiamat kecil adalah kematian. Kiamat besar adalah berlakunya letupan yang menghancurkan bumi. Kalau kita lihat dalam surah Ar-Rahman misalnya, ya ma'syaral jinni wal insi in istata'tum an tanfudhu min aqtaris samawati wal ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultan fa bi ayyi rabbikum tukadziban yursalu 'alaikum ashwazun min nar wa hasum fala tantasiran yursalu 'alaikum. Itu ayat yang di sini mengatakan tentang min nar wa hasum fala tantasiran fa bi ayyi rabbikum tukadziban. Apabila berlaku penumpang apabila berlaku planet meletup, satu-satu planet meletup, bila berlaku Big Bang kan, orang macam mana bumi itu terjadi? Macam mana planet-planet itu terjadi? Ada berlaku Big Bang, satu letupan besar di angkasa. Kan? Maka bila berlaku letupan di angkasa, dia menimbulkan, maka ada dia akan menimbulkan satu pembentukan planet. Planet inilah. Dia punya planet ini dia dikenal sebagai galaksi. Galaksi kalau belajar sains lah. Tapi di Quran semua disebut dalam Quran tentang perkara itu. Kemudian dalam satu galaksi itu macam kita ini berada di Bima Sakti, misalnya Bima Sakti kan. Di dalam Bima Sakti itu tuan-tuan, kemudian kita ada satu yang dikenali sebagai sistem surya. Sistem surya. Yang lain ini pun ada juga sistem surya dia. Adakah orang yang tinggal di situ? Yang dinyatakan sekarang adalah Al-Quran ini hanya khusus untuk bumi. Bumi ini kita ada 11. Kalau diceritakan dalam Quran, mimpi Nabi Yusuf alaihissalam, inni ra'aitu ahada asyara kawkaban. Ra'ait kawkaban, inni ahada asyara kawkaban. Kemudian bulan dan matahari. Apa kalau bulan bulan dan matahari ini. Kemudian ra'aitu li sajidin. Aku melihat mereka sujud kepadaku. Kepada Nabi, kata Nabi Yusuf alaihissalam. Maknanya sekarang yang dijumpa sekarang cuma ada 9 planet saja, termasuk bumi. Mustari, Pluto paling jauh lah. Baru 9. Mana yang 2 itu? Tuan-tuan, itu bukti jelas daripada Al-Quran. Kemudian matahari dan bulan. Ini ada syaratul qaban. Kemudian wasyamsi wal qamar. Wasyamsi wal qamar. Ra'aitu li sajidin. Masyaallah. Dia mimpi Nabi Yusuf alaihissalam diceritakan kepada bapa dia. Oh ya, aku tu mimpi lah. Aku bermimpi lah. Nabi Yaqub kan. Israel. Tuan-tuan, maka tuan-tuan, tahulah kita di sini bahwa Allah SWT kita hendaklah bersabar dalam mengajak manusia kepada Islam agar memperoleh keredaan Allah SWT. Itulah yang kita kenal. Penting kita mau redha Allah SWT. Kata Rasulullah SAW, Rasulullah, saya tidak akan masuk surga ini tanpa redha Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah pun mendapat redha Allah Subhanahu wa taala baru masuk surga. Apatah lagi kita. Bagaimana hendak memohon keredaan Allah Subhanahu wa taala tidak bukan ialah dalam surah Al-Asr, wal asr innal insana lafi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus shalihat. Melainkan orang-orang manusia ini semuanya rugi. Innal insana lafi khusr. Khusr ini rugi. Macam rugi ini maknanya rugilah. Kalau berniaga kan ada kerugian kan, rugi bangun saja tuan-tuan. Di dunia ini Allah SWT mengambil satu perumpamaan ini, orang-orang yang rugi inilah orang-orang yang tidak mau beribadah pada Allah SWT. Tidak mau beribadah, tidak mau berbuat baik, berbuat jahat saja. Makanya orang-orang yang rugi di sisi Allah SWT. Illal ladzina amanu, melainkan orang yang beriman. Beriman maknanya dia yakin bahwa Allah SWT itu Tuhan dia.
Wa amilus salihat, dan suka membuat baik. Wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Itulah orang-orang yang memohon keridaan Allah Subhanahu wa taala. Dan semuanya kalau kita lihat dalam surah Al-Fatihah, Allah sudah bagi tahu tentang bagaimana ciri-ciri orang-orang yang Allah redha. Bismillahirrahmanirrahim. Allah bagi tahu ada nama 3 Allah. Allah Tuhan. Ar-Rahman, Allah menyayangi semua makhluknya. Ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Ar-Rahim, Allah cuma menyayangi dan mengasihi orang-orang yang Rahim. Rahim. Allah, siapa Rahim ini? Orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ar-Rahim ini diceritakan dengan jelas. Dan Masya Allah, dalam surah Fatihah itu lengkap ya. Dan dalam kalau para ulama kalau belajar di pondok dulu lah. Dan semuanya bermula dengan huruf ba. Ba, kejut ya lah kalau dia belajar kan, kalau belajar huruf ba lah. Dalam Al-Quran itu, Al-Fatihah ini diturunkan oleh Allah SWT kepada Nabi Muhammad 2 kali. 2 kali turun Jo. Kemudian Al-Fatihah diceritakan tentang semua isi Al-Quran. Di mana dia diterangkan lah, macam dia fahrasat isi kandungan kan. Ar-Rahman itu macam mana, Ar-Rahim itu macam mana, Allah itu macam mana. Allah qul huwallahu ahad diterangkan lagi Allah. Ba itu bismillah, Allah bi itu dirangkumkan dalam semua. Masya Allah. Itu di sekolah pondok lah. Masya Allah. Jadi saya rasa itu saja. Yang baik itu dari Allah SWT, yang baik yang kurang itu dari diri saya sendiri. Aku qouli hadza, astagfirullahaladzim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan jumpa lagi insyaallah.